Чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа иртнӗ эрнере 125 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш Республикинче кӑна мар, Пушкӑртра та сумлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Чӑваш Енӗн пысӑк делегацийӗ вилӗмсӗр поэтӑмӑрӑн ҫуралнӑ тӑрӑхне Слакпуҫне ҫитсе килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнчӗ. Мероприяти икӗ куна тӑсӑлчӗ. Пӗрремӗш кунхине общество пӗрлӗхӗсем уяв йӗркелерӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Шупашкарти Константин Иванов палӑкӗ умне пухӑнса инҫе ҫула тухма унран пил илчӗ. Унтан вӑрӑм ҫула тухрӗ. Вӗсене Пелепейре «Урал сасси» хаҫат редакцийӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗпе кӗтсе илчӗ. Пушкӑртран сахал мар паллӑ чӑваш тухнӑ. Кунта паян та йӑхташӑмӑрсем тӑван чӗлхене упраҫҫӗ, юрӑ-ташӑ коллективӗсем те сахал мар. Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Слакпуҫӗнчи уҫланкӑра вырнаҫрӗ. Уява 150 ҫынна яхӑн Чӑваш Республикинчен наци конгресӗ йӗркеленипелен, пуҫарнипелен ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Унсӑр пуҫне Тюмень облаҫӗ, Оренбург облаҫӗнчен, Тутарстанпалан, Пушкӑрт Республикинчи районсенчен килнӗ, Самарпалан, Саратов облаҫӗнчен пур йӑхташсем, ентешсем. Кунта делегаципе кӑна мар, ҫулсеренех Константин Иванов ҫуралнӑ кунне ҫынсем хӑйсем тӗллӗн килсе аслӑ поэтӑмӑра пуҫ таяҫҫӗ. Римӑпа Георгий Беловсем Самар тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Самар енчен килнӗ, Самар облаҫӗнчен, Клявлин районӗнчен, Хурашыв ялӗнчен ятарласа килтӗмӗр ҫак уява ирттерес пуль тесе, курма тесе килтӗмӗр. Кунта иккӗмӗш раз килетпӗр. 5 ҫул каялла пулнӑччӗ, тоже юбилей тесе те ҫапла тӳрре килеймерӗмӗр мероприятисем ирттернӗ ҫӗре. Халь, наверное, пулать пуль. Лайӑх пулать пуль. Кунта пире килӗшет Константин Иванов ҫуралнӑ ҫак ҫӗр ҫинче ӳссе ҫакӑн пек чаплӑ чӑваш чӗлхине тӗнче мӗнле уҫлӑхне йӑтни ҫав килӗшет пире. Каҫ енне Слакпуҫри культура ҫурчӗ умӗнче пысӑк уяв пуҫланчӗ. Ҫак лаптӑкрах алӑ ӗҫӗсен куравӗ те иртрӗ. Халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Фольклор тата эстрада артисчӗсем концерт кӑтартрӗҫ. Халӑх хушшинче Нарспи поэмӑри сӑнарсем те пулчӗҫ. Кӑҫал качча каймасан ӗмӗр кайме терӗр-и? Кунта килни вӑл пире пӗрре чи пӗрремӗшӗ вӑл чӑваш ҫине пуҫтарать, чӑваш ҫинче хӑйсем мӗн хӑйсем ҫинчен шутлаттарать тата ҫӗнӗрен ҫавӑн пек лайӑх туйӑмсене ҫуратать. Малалла ҫавӑн пек мӗнлерех ӗҫсем тата лайӑхрах ӗҫсем тума пулаҫҫӗ. Ачасене мӗнле чӑвашла вӗрентмелле вот эпир унта ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр. Чӑваш тата наци культурине мӗнле ҫӗклемелле тесе, историе мӗнле хамӑрӑнне пӗлсе вӗрентсе пырса, шкулта мӗнле ҫавӑн пек вӗрентмеллисене ҫав темӑсене ҫӗклетпӗр. Вӗсем вӗренесен пурнӑҫ ыйтӑвӗсем вӗсене татса парас пулать, вӗсенчен калаҫмалла, калаҫмасӑр малтан калаҫу, кайран ӗҫӗ пулать. Делегаци ушкӑнӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗсем те пулчӗҫ. Вӗсен шучӗпе, Слакпуҫӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн поэмӑн тӗшшине тарӑнрах туятӑн, ачасене те кунти пулӑмсем пирки каласа парса чӑваш поэзине юратма вӗрентессе шанаҫҫӗ вӗсем. Кун пек уява эпир килни сум кӳрет пуль тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ку уяв вӑл Чӑваш Республики маттур ывӑлӗ Слакпуҫ пире парнеленӗ ҫак ывӑла. Ӑна пирӗн сума сумалла, унӑн ятне ҫӳле ҫӗклемелле, ӗмӗрлӗхе асра хӑвармалла. Слакпуҫ ялне эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Уҫӑ кӑмӑлпа, хӗрӳллӗ чӗресемпе тӗмесе юрать. Питӗ савӑнтӑм эпӗ, вот хамшӑн калатӑп, ҫакӑнта килсе курнишӗн. Пушкӑрта Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ те ҫитрӗ. Ун йышӗнче министрсемпе вӗсен ҫумӗсем, поэтсемпе писательсем. Ҫавӑн пекех чӑваш классикне сума сунине палӑртса пушкӑрт, тутар, вырӑс поэчӗсем те килнӗ. Вӗсем Константин Иванов вилтӑпри умӗнче пуҫ тайрӗҫ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт музейне, ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ Ухсай Яккӑвӗн музейне, Силпи ҫӑлкуҫне ҫитсе валакпа шӑнкӑртатса юхакан чун уҫҫи шывне ӗҫрӗҫ. Ухсай Яккӑвӗн вилтӑприне пуҫ тайма кӗсле ту ҫине. хӑпарчӗҫ. Уяв Пелепейри культура керменӗнче тӑсӑлчӗ. Нарспи поэма паянхи ал ӑстисемпе ӳнерҫӗсене те хавхалантарать. Хӑйсен ӗҫӗсенче вӗсем хайлаври ӳкерчӗксене сӑнлаҫҫӗ. Уявра халӑх аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ пушкӑрт чӑвашӗсене хисеплӗ ятсемпе чысларӗҫ. Марина Павлова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята илчӗ. Вӑл 20 ҫула яхӑн ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫӗнӗ методика кӑтартӑвӗсем килсех тӑрсан аванрах пулнӑ пулӗччӗ паллах, хамӑр ҫӳресе хамӑр шыранса ҫӳремесен. Кунсӑр пуҫне илемлӗ литература, художественная литература юлашки вӑхӑтра пирӗн пата питӗ сахал ҫитет. Вот библиотекӑсенче ытларах вӑхӑчӗ тухнӑ, кивелекен кӗнекесем, анчах ҫӗнӗреххисем килсен эпир хаваспах кӗтсе илнӗ пулӑттӑмӑр. Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче чӑвашсем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйне май пӗр ҫӗрте пуҫтарӑнса шкулсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ҫак чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварма, ӑна кунта аталанма майсем туса памалла. Шкулсем уҫнисӗр пуҫне чӑнах та ачасене вӗренме тӗрлӗ йышши кӗнекесем те кирлӗ, пособисем те кирлӗ. Вӗрентӳ министрӗ ҫак ҫитменлӗхсене пӗрле татса пама шантарчӗ. Мероприятире Константин Иванов 25 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те чӑваш поэзине аталантарма пысӑк утӑм тунине палӑртрӗҫ. Унӑн ячӗ ӗмӗрлӗхех чӑваш литературипе искусствинче ҫырӑнса юлнӑ. Пирӗн кунта килсех тӑмалла. Пирӗн анчах мар, писательсемпе журналистсен, сӑвӑҫсен анчах килмелле мар. Пӗтӗм халӑх Меккӑна килнӗ пек ҫакӑнта килмелле пирӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.